Kita jangan menilai negara orang itu dari luaran guys. Pergi ke negaranya, berpijak di buminya, bersama warganya. Tengok bagaimana pengalamannya. Itu yang Wadija Channel untuk anda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome back to my channel Wadija Channel. Sahabat-sahabat saya di mana jua anda berada guys, sama ada di Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei Darussalam, salam Nusantara. Semoga anda di luar sana sehat-sehat selalu. Dan selamat datang yang baru saja tiba ke channel ini. Semoga channel ini terus menjadi channel pemersatu bangsa anda guys. Dan hari ini ceritanya agak menarik guys, tentang YouTuber Malaysia juga. Saya ingin menceritakan tentang YouTuber ini, Rusdi Rusli guys. Rusdi Rusli. Siapa yang tidak kenal, channelnya juga mereaction tentang negara tetangga kami Indonesia. Dan hari ini sebenarnya beliau ketika ini berada di Indonesia guys, lebih tepat lagi di Jakarta. Dan sambil membuat konten-konten YouTube-nya, dia juga menjalankan misi-misinya, menjalankan kerja-kerja di sana. Dan sambil itu sebenarnya malang tidak berbau ya guys, malang tidak berbau, lebih tepat saya katakan begitulah, apabila di sana dia ditimpa musibah guys. Dan berita ini sempat viral di Indonesia sana. Dan saya terbaca dari Facebook, dan lebih tepat lagi di The Reporter, hashtag The Reporter. Dan tajuknya, saya panik tapi anggota polis tenangkan saya dan ajak minum kopi dulu. YouTuber Malaysia terharu dapat layanan baik di Indonesia. Ya guys, apa ceritanya? Di sini penulisannya berbunyi, seorang YouTuber Malaysia, Rusdi Rusli, tidak menyangka ya guys, ramai penduduk tempatan tampil menghulurkan bantuan kepadanya selepas video perkongsiannya yang menceritakan dia mengalami kehilangan kad ATM guys ketika bercuti di Jakarta, Indonesia, viral di media sosial negara itu. Wah, itu dia guys. Sambil dia bercuti, membuat konten, menjalankan kerja-kerja di sana, nampaknya ada sesuatu musibah, kad ATM-nya hilang guys. Dan difahamkan Rusdi tiba di Jakarta pada 15 Julai 2022 dan melawat beberapa tempat tarikan pelancong seperti Masjid Istiqlal, Monas hingga ke Kota Tua untuk membuat rakaman video bagi saluran YouTube-nya. Dan sepanjang 3 hari di situ, Rusdi juga sempat membelanja anak-anak, kanak-kanak tempatan yang ditemuinya di sana. Dan malang tidak berbau guys, Rusdi kehilangan kad ATM dan baki wang dalam dompetnya pula hanya tinggal RM25,000 guys, atau lebih tepat kalau ditukarkan kepada mata wang Malaysia lebih kurang RM7.40 sahaja. Dan insiden ini membuatkan dia panik seketika sebelum pulang ke hotel menggunakan baki wang yang ada guys. Begitu guys. Kalau saya pun panik juga ya guys. Sudahlah kita ke negara orang, mau berbelanja kan, tidak kenal siapa-siapa di situ. Kemudian kad ATM kita untuk keluarkan wang hilang. Jadi bagaimana guys? Okey, kita teruskan. Wang yang cuma tinggal RM25,000 itu, dan katanya wangnya banyak dihabiskan ketika berbelanja kanak-kanak yang ditemui di Monas. Tapi alhamdulillah katanya baki wang itu masih cukup untuk saya gunakan pulang ke hotel dengan menaiki Grab. Alhamdulillah, nasib baik ya guys. Dan Rusdi pada awalnya dia sebenarnya enggan untuk membuat laporan polis kerana panik dan juga ketakutan. Namun selepas menghubungi rakan-rakan di Malaysia dan dinasihatkan untuk membuat laporan polis, akhirnya dia akur dan membuat laporan polis. Dan mahu tak mahu saya kena buat laporan polis ini katanya. Dan kehilangan kad ATM saya, tetapi untuk itu saya perlu ada surat katanya, surat laporan kehilangan kad tersebut dari balai polis tempatan. Dan katanya lagi, saya betul-betul takut sebab saya warga asing di sini. Tetapi apabila sampai di balai polis, kantor polisi
Alhamdulillah urusan berjalan lancar. Malah anggota yang bertugas memberikan layanan yang sangat baik. Dan syukur Alhamdulillah saya mendapat layanan yang baik. Terima kasih kepada anggota polis semua. Terima kasih polis-polis di Indonesia yang membantu YouTuber Malaysia ini. Dan tak tahu bagaimana keadaan saya jika insiden ini berlaku di negara lain, katanya guys. Dan ketika tiba di balai, Rusdi ditenangkan oleh anggota polis yang dan memberi jaminan kepadanya bahawa mereka semua akan membantu YouTuber ini, Rusli ini. Dan anggota polis baik katanya. Dia kata kamu tenang saja, katanya, tak perlu panik. Dia akan membantu saya buat surat laporan kehilangan. Dan saya diajak minum kopi dulu guys. Wah, inilah dia polis Indonesia, warga Indonesia guys. Disuruh tenang dulu Rusdi. Dia cakap sabar, tenang dulu, saya buat laporan kehilangannya. Sambil dia mau menenangkan, dia ajak minum kopi lagi guys. Wah, adakah kita semua dapat layanan begini kalau kita ke negara lain? Itu saya tidak tahu. Dan apakah saya juga akan mendapat layanan seperti ini jika nasib yang sama menimpa saya? Harap-harap begitulah guys. Dan ini dia apa yang lagi Rusdi cakap ya guys. Ini di luar jangkaan saya. Sedangkan tadi saya panik, tetapi akhirnya perasaan itu hilang, terharu dan membuatkan saya menangis. Wah, saya pun tak dapat bayangkan lah guys. Ya, kita di negara orang guys. Kita di negara orang asing di situ kehilangan, kemudian dibantu, dilayan dengan begitu baik, begitu mesra, diajak minum kopi lagi. Wah, ini memang sesuatu yang sangat-sangat memeranjatkan lah, sesuatu yang amat membuatkan kita terkejut kerana layanan begini sangat-sangat istimewa guys sebenarnya. Dan rakan-rakan saya di Indonesia, ada juga rakan-rakannya di Indonesia maupun di Malaysia turut terkejut katanya. Bagaimana saya boleh mendapatkan surat laporan kehilangan barang dengan mudah, kerana kebiasaannya proses ini adalah sukar bagi orang asing katanya guys. Dan dalam masa yang sama ada beberapa rakan dari Bogor juga menawarkan bantuan. Kebaikan yang ditunjukkan itu membuatkan dia merasa terharu dan tidak menyangka dapat merasai sendiri kebaikan rakyat Indonesia ini, yang selama ini dia hanya membuat video reaction berkaitan negara tersebut. Dan katanya lagi, biasanya saya membuat video reaction tentang keramahan warga Indonesia, namun hari ini benar-benar saya mengalaminya sendiri. Wah, itu satu pengalaman yang cukup berharga, pengalaman yang memang sukar untuk Rusdi lupakan guys. Itu memang pengalaman yang sangat-sangat menarik. Malah saya pernah mendengar juga, ada kita buat podcast kan bersama YouTuber. Ada saya mendengar ada orang menawarkan Rusdi wang guys. Dia kehilangan kad ATM kan. Ada warga-warga di situ menawarkan Rusdi wang. Nak ambillah ini wang. Sampai begitu sekali guys layanan orang Indonesia terhadap YouTuber Malaysia ini, Rusli. Dan sebenarnya guys, itulah dia ya guys. Kalau kita menyebarkan kebaikan, insya-Allah kebaikan itu sendiri akan datang pada kita. Dan apabila kita menyebarkan keburukan, kita menyebarkan kebencian, kebencianlah yang akan datang pada kita. Begitulah nasib sebenarnya YouTuber ya guys. Apabila kita mereaksi tentang negara orang kan, kadang-kadang bukan semua orang suka guys. Bukan semua orang suka, bukan semua orang dapat menerima. Ya, kita ada menerima komen-komen yang negatif, kita juga ada menerima komen-komen yang positif. Begitulah guys kehidupan menjadi YouTuber. Tapi apa yang pasti, saya mendoakan agar semua yang menonton ya, yang memberikan komen-komen negatif, yang memberikan komen-komen yang positif, supaya sehat-sehat selalu. Dan yang memberikan komen-komen negatif itu supaya sedar bahawa kami di sini ialah cuba memberikan yang terbaik, cuba menyebarkan kebaikan, cuba menyebarkan rasa kasih dan sayang di antara dua negara ini guys. Ya, sebenarnya tidak mudah guys. Kata orang Indonesia katanya tidak gampang sebenarnya. Itu sebenarnya kerana yang membenci itu kadang-kadang komen-komennya ya kadang-kadang
ya menusuk di hati. Namun kita kena sabarlah. Kita jangan membalas dengan kata-kata kebencian lagi. Yang penting kita sabar guys. Ya, ada juga yang komen, ya kamu ni selalu menceritakan tentang baik-baiknya Indonesia, itu hoak semuanya katanya. Tapi apabila kita mengalaminya sendiri, inilah yang terjadi guys. Sebenarnya kita jangan menilai negara orang itu dari luaran guys. Pergi ke negaranya, berpijak di buminya, bersama warganya, tengok bagaimana pengalamannya. Itu yang paling penting. Jangan kita selalu menyebarkan kebencian yang akan datang pada kita guys. Kita menyebarkan kasih sayang yang akan datang pada kita guys. Itu saja guys perkongsian pada hari ini. Dan jangan lupa subscribe Rusli guys. Jangan lupa subscribe Wadijah Channel. Semoga kita terus menjadi pemersatu bangsa guys. Itu saja guys, Wadijah Channel untuk anda. Assalamualaikum.